Leo nimeamka, nikasikia niende nitembee, nijionee vile huku kunakaa. Kunakaa kuzuri. Hakuna vumbi kwa barabara, ni barabara za ushago, hazinanga activities mingi. Tutembeeni pamoja tuone vile kunakaa. Ona maumbile ya Mungu. Acheni Mungu, aitwe Mungu, acheni Mungu, aitwe Mungu, acheni Mungu, Baba aitwe Mungu, acheni Mungu, aitwe Mungu, tuache Mungu aitwe Mungu. Ona vile kunakaa vizuri. Ndio hiyo majani yametengeza, ndio hiyo miti mizuri, kila kitu imepangwa vile Mungu anavyotaka kukae. Unatembea, hakuna wasiwasi, hakuna kuogopa. Kenya tumebarikiwa. Ona vile huko kunakaa kuzuri. Ona vile kunakaa kurembo. Lighting iko mzuri, kuna jua imewaka vizuri, hakuna mambo mingi kwa barabara. Ni kutembea, hata ukitembea mahali kama hapa usikii kuogopa, hakuna kitu unaweza ogopa. Njia ziko sawa, mtu wa nduthi ndiye huyo anapita, anaenda shughuli zake, mashamba mzuri. Na tunashukuru kwa Mungu kwa yale yote ametupea. Mbarikiweni na muendelee kushukuru Mungu na kufanya mambo mazuri. Bye.